ДӀаяр хьа саг я? А. Так, дӀабола вай, вай, вай. Давай. Бля, гонга кхийттар из хетар. Яла, ихи мехьа. Шуьш-м латташ я, шуьша нийсса кӀезига правее кхийтташ санна хет сона. Гонга кхийттар, ну, кӀала, угол, нижний угол. Салам алейкум. Расстояние мел яр? 1010 метров. Машаллах. Бейт маля. Бати. А? Ер ба Ӏа тӀа. Или ер ба, или ер ба. Аха. Ер первый цхьа оза ма кхийттарий? Кхийттар, цхьа оза кхийттар. А. ТӀаккха цхьа оза тӀа ба. Машаллах. ТӀаккха тӀа ер оза ба. Эзар шера латтар. Алякъа. Уль бел батар. А вот здесь. Короче, 1010 метров. Результат. Хьадар. Ох, я очень яс. Со яхаш хила йиш яц, вай яха деза вай, йоври. Вай, вай, вай. Цудухьа. Ялахьа. Дала аьттув боаккхалба, я. Я, раз хӀама, маснер боаккхалба, давай. Иштта болх ба. Руководитель, хьан вио процесс. Со исполнитель мара ва. Машаллах, машаллах. Руководитель хила ма атта дар, исполнителаш ба вай безараш. Дала аьттув боаккхалба, брат. Амин. Маснер боаккхалба. Хий дика да шоана. Кхо гӀо, кхо гӀо.